Ini maknya nulis surat saya tujukan kepada saudari Mia, strip Kamelia. Saya demen dia, ini surat maksudnya buat dia. Eh, Pak RT mau jangan. Ini Mia cewek gua kan? Ya. Tak usah ya, pakai ngakuin. Lah gua apa lih? Lu mah bukannya, pamornya. Bukan gimana? Ya, lu mah sama Mia bukan nggak pantas. Lu udah pantas sama si Omas. Ya, tapi kan itu sebagai cadangan kita, apa kata nanti, ya namanya jodoh, Pak RT. Ya, Bapak RT mau ketemu Pak Amir. Kalau taksiran kamu bayar Bang Ronda, ronda dong. Betul. Lu betul-betul aja lu. Ngomong kemana lu kemana aja lagi. Ronda itu juga membutuhkan rokoknya tiap malam. Emang Memikirkan keluarganya. Emang juga begitu Pak RT, makanya ada ronda supaya kampung jadi aman. Cuman kata Mali sama sekali dia yang tanggung jawab. Nih. Habis. Hei, habis, hei. Asik di sini. Hei, habis, hei. Kita bisa joget. Pak RT-nya mau joget, akrab. Jangan terlalu diakrabin. Pak RT nagih, Pak RT nagih. Kuro nagih, kuro. Oh, enggak, siapa bilang? Oh, kuro nagih sayuran, Nagih Mia. utang. Enggak. Nagih utang katanya. Enggak. Pak, saya bilang Tuan Amir emang udah masak siapa yang belum? tukang utang? Emang kita kalau makan utang? Juragan. Emang saya, tadi lu kata enggak, nggak punya utang. Ayam lu kata dua. Itu bukan. Ron, udah Ambil saya kan udah duit. Udah duit gue utang sih. Oh, enggak. Hah? Sungguh. Lagi tadi ngomong. Pakai kagak. Oh, juragan orang baik. baik. Oh, iya. Oh, jangan khawatir. Kita mau beli ini. Yang lagi ada Bu Yayan mah katanya sering mereseng karena katanya pedit, karena katanya utang mulu. Enggak gitu ngomong. bisa. Lu ngehina gue? Iya. Ngehina gue lu? Enggak, juragan. Enggak. Tadi lu bilang orangnya baik. Bukan main. Macam-macam lo di sini. Orangnya baik. Ini, Pak RT juga mau nagih. Kita mau lagi. Mau nak? Lagi main-main aja nih. Joget, cuma joget. Ambil. Itu katanya mau nagih 3 bulan. Pak RT katanya mau minta duit ronda, mumpung ada orangnya itu. Ini mau lihat ini, si Guru nih lu payah lu. Iya, saya datang kemarin kan sama juragan Amir ada tamunya. Saya Kita mau beli bawain ini Saya mau tuh. beli ini boleh, Tuh. boleh. Beli ini boleh. Tuh. Berapa? Yang dulu belum bayar kurop, gimana dikasih lagi? Oh, jangan khawatir. Kacang, kacang. Pokoknya demi Dulu belum dibayar, yang dulu nih utang Oh, lagi. Jangan dipikirin. Hah? Jangan pikirin. Dikasih, baik. Jangan pikirin. Baik. Ambil. Hei. Ini Nih, lu enak, colek, au. Ririn. Au. Lu colek bola tuh suruh bayar. Enak kalau dicang, masukin kulkas. Nggak usah, nggak usah bayar. Nggak usah bayar, nggak usah. Hah? Nggak usah, nggak usah. Nggak usah. Itu jam Oh, berapa duit, Ro? Nggak usah. Pak RT, Pak RT. Ini jamnya si itu, jamnya Pak Mali. Hansip, Pak Bang Mali. Sekian, pulangin ya. Pulangin. Pulangin. Pulangin, Pak RT. Terima kasih. Kalau dagangan saya sayuran nggak usah. Nggak usah kurangin. Nggak usah. Wah, saya rela kok, rela. Ini bayar aja. Bayar. Rela. Bayar, bayar. Rela, saya rela. Ambil. Nggak apa-apa loh. Demi Mia. Yang hijau, yang hijau, yang hijau. Nggak apa-apa. Baru sayuran. Pajak tuh. Nggak usah. Murah, murah. Jangan. Makasih ya Pak RT, baik. Jangan demi Mia nih. Jangan, jangan, jangan. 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 Rin, tanya Rin, utang gue berapa sama dia? Jadi yang masalah utang ronda gimana, Pak? Mengenai ini begini Pak Amir. Sekarang makanya saya kemari saya dengar kabar bahwa Mali nagih Bang Ronda marah-marah. Benar. Itu merasa tersinggung sebenarnya. Merasa nggak enak. Katanya disuruh Pak RT. Nanti anggapan masyarakat nanti saya yang mengajarin Mali. Iya, katanya disuruh Pak Dan RT. saya enggak, semua apa segala uang ronda itu semua saya sudah tanggung jawab. Oh, yang gue punya. Di sini yang buat Pak Amir punya. Oh. Iya, udah dibayar. Saya sudah bayar. Bukan ada instruksi dari lurah. Mali kurang ajar juga. Pak RT suruh katanya. Saya sebenarnya orang baik-baik. Kok jauhnya lain ya? Ini agak jauh emang dia. Oh. Coba. Ngomong-ngomong, apa udah ngopi Pak RT? Belum. Denger dia itu Mia kalau soal kopi. Ngopi dia. Nah, kalau gitu selesaikan ini deh. Pak Amir, ya besok juga. Entar besok kemarin lagi. Bayar dong. Berapa? Tak usah. Hah? Tak usah. Oh, lu takut sama RT? Enggak, sama kayak induk laki mau ngeborong lagi. Kurang tak usah terus nggak apa-apa. Sing-singan kemari Bang Guro. Sing-singan kemari. Iya. Jangan lagi-lagi ya. Enggak. Ngomong-ngomong ini, senang ini. Hah? Senang. Mali kasih saya, tapi saya mau kasih sama Mali balik. Ayo. Jadi, ntar Iya, Pak Leh. RT kasih Iya, balik iya. Mali. Makasih ya, Ra. Terima kasih. Guro. Guro mudah-mudahan. Makasih, Ra. Guro mudah-mudahan Ro, mudah-mudahan lu putus Ro. Ya, gitu. Iya, Pak. Pak. ah. Ya, Iya. sampai jumpa lagi. Hei, sama gua nggak permisi. Ya, emang, Mang, emang. Langsung mang aja gua. Sama gua mertua lo. Kalau kupandang wajahmu ibaratkan bulan tanggal 15. Tentunya sangat terang dan menderang. Kau tak ingat kepadaku sayang? Gue jadi bukan nulis surat dong jadinya. Baiklah, kau balas surat ini dengan setulus hati. Mali Tong Tong, strip Hansip Keamanan Lingkungan Kampung Benge. Hehe. Mia, Mia. Mia! Datang assalamualaikum dong. Oh, jangan. Ah. Jangan, Pak RT. Wadah adikku ini. Nama gua di sini. Lah. Kok nama Pak RT? Ini maknya nulis surat saya tujukan kepada saudari Mia, strip Kamelia. Saya demen dia, ini surat maksudnya buat dia. Pak RT mau jangan. Ini Mia cewek gua kan? Ya. Tak usah ya, pakai ngakuin. Lah gua apa leh? Lu mau bukannya, pamornya. Bukan gimana? Ya, lu mau Mia bukan anggap pantas. Lu udah pantas sama si Omas. Ya, tapi kan itu sebagai cadangan kita, apa kata nanti, ya namanya jodoh Pak RT. Ya, ada surat dari Mia, ada gua udah. Surat apaan? Surat apaan? Jangan belagu dah. Fotonya. Ya. Foto siapa? Alah, jangan bakar-bakarin dah. Saya kalau pengen ngadepin si Mia, berhenti jadi hansip. Berhenti. Lu udah dikirimin foto sebenarnya, Li. Foto si Mia? Hah? Foto Mia? Lu dikirimin foto. Ya foto si Mia. Foto mertua lu. Ya. Pak RT mah jangan. Kesatu seorang RT, kedua bini Pak RT kan udah ada. Yang anaknya Pak RT satu, yang sapian cacingan kan? Yang cacingan anak Pak RT kan? Si Mia. Pak RT anaknya? Ngasihin surat. Pak RT anaknya cacingan. Jangan, mendingan sama saya. Emang gua belum balesin. Jangan dibalas, orang cacingan bagaimana balesinnya? Sekarang Pak RT mau ngapain? Pakai ngeliat surat ini mau ngapain? Gua capek banget, Li. Ini istirahat. Mau tidur? Apalagi saya. Pak RT mah jam 4, saya hampir 6:30. Kebetulan ada maling. Tapi katanya nggak, bukan maling pakaian, bukan maling kambing. Cuman baru lari. Apa jam 7 saya tungguin di perapatan tuh? Nggak ada yang liwat. Nggak ada apa-apa. Siapa yang ngomong? Lah siapa yang ngomong, Mang? Gua yang pergi. Lah, gua belum pernah situ. Jangan tidur bareng, gantian. Gantian. Saya bener apa jam 7 ngantuk banget mata saya nih. Bener-bener, bukan ngomong sombong. Gantian, tolongin saya. 1 jam gak kenyang tidur saya. Lu mau kemana? Tidur, gantian ntar pada kayak jam 8 bangunin saya dah. Saya tuh ke kelurahan kan. Ada urusan. Pak Lurah manggil apa tahu lagi katanya? Ya, itulah. Ah, muka ini. Rokok mulu sih. Ah. Muka disamperin kaki. Gila. Pantat belah sono, ngapa muka belah mari? Tidur kayak ayam menelor. Ini barang kita jam 12 juga nggak kepulos nih. Nah, gitu. Biasa nyendernya sini lah. Nah. Tuh. Ngobrol dulu nih. Muatan ngantuk. Hah? Muatan ngantuk. Ngantuk kali lu ya? Ya, makanya anggap juga ngantuk. Lu. Ngantuk. Ngantuk kali ya? Ya, ya.